Welcome back to IGN Live at E3 2016. I'm Ryan McCaffrey, joined by Kazunori Yamauchi and Taka Nishida from Polyphony Digital. Gran Turismo Sport. Yamauchi-san, I'm curious, first of all, this project seemed to start as a smaller project and has grown into a much bigger project. Can you explain the choices and the decision there? 今回のグランツーリスモスポーツ、最初はなんか割と小さなプロジェクトで始まったような印象を受けていて、それがどんどん広がっているような感じがするんですけど、その流れについてちょっと教えてもらえますか。もともと小さなプロジェクトとして始めるつもりはなくて、これはグランツーリスモ7と言ってもいいものだっていうふうに思っては作ってたんですね。ただ僕らが今回一番やりたかったことがこのスポーツモード、新しいスポーツモードの世界だったもんですから、それでタイトルをね、グランツーリスモスポーツっていう風につけたんです。ただ、後から皆さんを含め、なんでこれはグランツーリスモ7じゃないんですかって言われてみると、いや確かにグランツーリスモ7って言ってもよかったかもしれないなとは思ってます。ただこのタイトルは、グランツーリスモ1から6を最初のジェネレーションとするならば、新しいジェネレーションの最初のタイトルなんですね。ですから7ではなくグランツーリスモスポーツっていう名前にするのがふさわしいかなと今は思ってます。So we never originally intended for it to be a small scale title. It's always been something that was in terms of scale, something that could be called Gran Turismo 7. But our focus this time was really to create and focus on the sports mode, the new mode that's going into the game. So that's why we named it Sports. But after we've had the announcements and everything go out, we've had a lot of people ask us, so why isn't it 7? Why is it Sport? And now that I really think about it, we could have called it Sport, or we could have called it GT7 with no problems. It has the scale and the size to be a full number title. But when you kind of look at the series over the years, GT1 to 6 is sort of like the first generation, and Gran Turismo Sport represents the new generation, the next generation of Gran Turismo, and I think in that respect, the title is actually befitting. Well, speaking of the next generation, we're of course on PlayStation 4 now. Your team is so talented at getting every last bit of power out of each Sony console. You had really mastered the very unique cell architecture of the PlayStation 3. What sort of effects and tricks and wonderful things does the PlayStation 4 architecture allow you to do with Gran Turismo Sport? 次世代の今回 PS4 に移行するにあたって、これまでのグランツーリスモっていうのはもう各コンソールのもうギリギリのパフォーマンスを絞り出していましたよね。それで PS3 の時もセルの能力をもうフルに使ってやってたわけですけど、今回の PS4 になって、どういった、エフェクトだったり、どういったテクノロジーを使って、今回の GT は実現できたんでしょうか。そうですね、今ねご覧になっていただいているこれスケープスっていうフィーチャーですけれども、これは写真の新しい世界ですよね。So the escapes feature you just saw on the screen there, is actually represents a new world of photography. あるいはビデオゲームプレイの画面も出てくると思いますけれども、全てがフィジックスベースのレンダリングに変わって、でしかもなんて言うんでしょう、これまで見たどのグランツーリスモよりもフォトリアリスティックになっているのがお分かりいただけると思うんですよね。And even when you play at the gameplay screen now, everything in the game is now is rendered with a physics-based rendering system, and you can really tell when you see the replays that everything is photorealistic on a level that's never been seen before. 例えば例を挙げると、車のね塗装面もちゃんとベースコートがあって、その上にメタルのフレークがあって、その上にクリアコートがあるっていうのをちゃんとシミュレーションしてるんですよね。And one example of that is even the paint coats on the cars. It's actually physically simulated where you actually have a base coat, the metal flake coat, and then you have the clear coat on top of it, and that's actually physically represented in the system. だからこう見ると光だけじゃなくて湿度も感じられるでしょ。So when you look at the images, not only do you see and feel the light, you can actually kind of tell the humidity of the air in the atmosphere there.
curious, what is your goal with the PlayStation VR support? It obviously represents a chance to really immerse you in the race. What do you hope for players to take away from the PlayStation VR version? 今回プレイステーションの VR サポートもするという話で、VR はすごくイマーション的にはすごくいいテクノロジーだと思うんですけど、グランツーリズモとしてはどういうふうにプレイヤーをそれをテクノロジーを通じて、世界に引き込もうとしているんでしょうか。そうですね、レースゲームっていうのは3つの点において VR にとってすごく有利なんですね。で一つは車のドライブっていうのは座ってやるものであるっていうこと、あともう一つは車にはインテリアがあるっていうこと、それとあともう一つ、ヘルメットをかぶってレースをしますよね。そうするとヘルメットのフリンジがほんの少し視界に見える。この3つの要素はどれも VR 独特の酔いを防ぐ上ですごく効果的なんですね。ですからVR とグランツーリスモの相性ってすごくいいと思っていて、どれだけ自然な体験をプレイヤーに提供できるのかというところに僕ら今注力してますね。So, in terms of for racing games, VR is very suited on 3 accounts. One of them is that racing games are always played sitting down. The second point is that you have car interiors surrounding you in the game, and then the third point is that you would normally have a racing helmet on when you drive, so you have actually the edge of the helmet, the fringe of the helmet, cool. actually visible in your sight. That's cool. And all 3 of those points helps to alleviate any 3D sickness that you might have from playing a VR game. So in that respect, it's racing games are totally suited for VR games, and we are really working hard now to really provide a natural experience in that setup. Will the PlayStation VR support be in the game from its initial November release? はい、そのつもりです。That's what we Wonderful. intend. Yes. How do you yourself prefer to play on a big TV, or do you prefer the PlayStation VR? 山本さんは大きいテレビ画面とプレイステーション VR だったらどっちが遊ぶのに好きですか？短時間でその最高のドライビング体験をするなら VR でしょうね。で例えばグランツーリスモスポーツの、コンペティションモードのようなもう本当に勝たなければいけないレースの時にはもしかすると大きなテレビスクリーンを好むかもしれない。So I think for a short term or short period of time, best immersive experience, VR is definitely the choice. But if you're really playing to win against the other really good players out there in the competition, you might be better off with a big TV screen. ただあれですね、レース中もね VR だと隣の車とかすぐ見えるので、コンペティションにおいても有利かもしれないね。But at the same time, when you have a VR headset on, you're able to look around and see the cars coming up next to you in the race. So you might have an actual advantage when it's enabled. So I must ask, you and your team are so technically proficient. Are you eager to get your hands on the PlayStation Neo? 山内さんのチームはやっぱり技術的にものすごい高いレベルにあるので、やっぱりみんなプレイステーションネオが手に入るのがすごく待ち遠しく待っているような状態なんですか？プレイステーションネオっていうのが出るんですか？ It's coming out? I don't know. I guess so Sony has said. ソニーはそう言っていますけど。そうなんだ。それは僕で初めて聞いた。Okay, that's the first time I've heard about it. I have to ask. It is my job. It's my job. 僕の仕事してどうしても聞かなきゃいけないんです。What is your favorite car in the game of so many cars? ゲームの中で一番気に入っている車って何でしょう？例えば今回で言うと僕らがグループ3と呼んでいる、GT3 カーをベースにした車たちがいますね。それは僕1ヶ月前にニュルブルクリンクで24時間レースに出ましたけど、やっぱりすごく楽しい車ですよ。I think this time around we have the category of cars called the Group 3 cars, which are basically the real-world GT3 based cars. And I actually drove a GT3 car in the Nürburgring 24-hour race last month, and that class of car is really, really fun to drive. Yep. All right, Yamauchi-san, Gran Turismo Sport, it releases for PlayStation 4 this November. Look for it on PlayStation 4, of course, and PlayStation VR, should you have that as well. Thank you so much for coming. Thank you.